jo udah selesai denai tangguangkan idui nan sadang mularai udah baulah. Biarlah denai pulang ke kampung. Manahan cobaan jo sangsara, tapi mengapa udah berubah menimpukan salah kadenai saja indah tanai denai menangguangkan batinan tak seso badan pun sengsara. Biarlah denai pulang ke kampuang pada di rantau jo udah selesai denai tangguangkan hidui nan sadang mularai udah baulah. Biarlah denai pulang ke kampung. Manahan cobaan jo sangsara, tapi mengapa udah berubah menimpukan salah kadenai saja indah tanai denai menangguangkan batinan tak seso badan pun sengsara. Biarlah denai pulang ke kampuang pada di rantau jo udah selesai denai tangguangkan hidui nan sadang mularai udah baulah. Biarlah